Puja dan puji bagi Allah Pembina semesta alam. Selawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau yang suci, para sahabat-sahabatnya yang mulia, serta aulia Allah dan para pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan masa yang akan datang. Maka ini sekelumit manakib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani Qadasahullah. Semoga dengan diperingati dan dibacakan manakibnya ini, yakni riwayat serta sejarah perjuangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qadasahullah, senantiasa Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia kepada kita sekalian, terutama kepada Syekh Hajat, keselamatan dan keberkahannya, adik Marsuki serta segenap keluarga. Semoga dimudahkan rezeki yang halal dan sentiasa kita dijauhkan dari malapetaka, mara bahaya, dan selalu dilimpahi keselamatan, kesejahteraan dalam keredaan Allah yang Maha Esa. Semoga Allah menerima segala niat dan maksud kita. Semoga dimudahkan segala urusan kita, baik yang berhubungan dengan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Pertama, marilah sama-sama kita mengirimkan Al-Fatihah pertama kepada mursyid kita Haji Nasibul Wafat Tajul Arifin. Semoga beliau sentiasa berada dalam maghfirah Allah Subhanahu wa taala, di tempat bersama para kekasihnya, dijadikan makamnya dan tanah taman-taman surga. Diberkati dengan kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya kepada Umi Haja Yoyo Sofia, dan seterusnya pengemban amanah Ki Zainal Abidin Anwar, Kiai Haji Baban, serta keluarga besar mursyid yang berada di Pondok Pesantren Suryalaya. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa menaungi mereka, dimudahkan segala urusan, yang murahkan rezeki yang halal lagi diberkati, diberi kekuatan, kesabaran dan ketabahan dalam menghadapi bermacam-macam ujian dan cobaan, terutama akhir zaman ini. Diberkati umil kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya kepada para wakil-wakil talqin Tarekat Qadidah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, di mana sahaja berada, sama ada dalam negeri maupun luar negeri. Semoga dipanjangkan umur mereka, diberi kesehatan yang sempurna dan kehidupan yang diberkati, ditambah ilmu, keimanan dan ketakwaan, sehingga dapat menjalankan tugas yang dimanahkan kepada mereka. Al-Qadiyal Hajat Al-Makafiyal Muhimmat Bibarakatil min kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya
seterusnya untuk kedua orang tua kita yang telah meninggal dunia, semoga dia mereka ditempatkan di tempat yang terbaik bersama para kekasih Allah. Dijadikan kubur mereka taman-taman surga, serta mereka terus mendapatkan jariah, diterima iman, Islam dan ihsan. Dan begitu juga yang masih hidup, semoga dipanjangkan umur mereka, diberi kesehatan yang baik, dimudahkan segala urusan, dimudahkan rezeki, serta ditambah keimanan dan ketakwaan. Allahumma ghfir lahum, Allahumma ghfir lahum, Allahumma ghfir lahum bi barakatil umil kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya kepada bangsa dan negara kita, semoga sentiasa mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari malapetaka dan mara bahaya, serta ujian dan cobaan yang tak mampu kita menghadapi. Semoga pemimpin negara dari yang di Pertuan Agung sampai yang paling bawah dikuatkan keimanan mereka, disatukan hati mereka, dan yang Islam semoga menjadi orang-orang yang benar-benar takwa, jika dapat membimbing dan memimpin rakyat, menjadikan negara kita negara yang baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma qadiyal hajat, Allahumma qadiyal hajat, Allahumma qadiyal hajat. Bi barakatil umil kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terus kepada ikhwan dan akhwat Tarekat Naksabandia Pondok Pesantren Suryalaya di mana saja mereka berada, mudah murahkan rezeki, mudahkan segala urusan, serta diberi ketakwaan, diberi istiqamah di dalam menjalankan syariat Islam. Allahumma qadiyal hajat, Allahumma qadiyal muhimmat. Bi barakatil umil kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wabil khusus Saibul Hajat, Saibul Bait, Nanda Masuki serta segenap keluarga besar. Pertama, semoga keluarga mereka, rumah tangga mereka dijadikan rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Suami yang soleh, istri yang soleh, anak-anak yang soleh dan soleha yang berjaya dunia dan akhirat, dicerdaskan mindanya, ditajamkan pikiran, dihaluskan budi pekertinya, serta dimudahkan segala urusan perniagaan, dan juga dimurahkan rezeki yang halal lagi diberkati, serta dijauhkan dari mara bahaya, dari malapetaka, dijauhkan dari fitnah dunia dan fitnah akhirat, serta diangkat segala penyakit sekiranya ada yang sakit dan disembuhkan semula seperti sediakan. Allahumma qadiyal hajat, Allahumma qadiyal muhimmat, Allahumma ya dafiyal baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya syafiyal amrad, Allahumma ya mujibad da'wat,
Allahumma ya arhamar rahimin Bibarakatil umil kitab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Seterusnya keluarga Abdurrahman dan istri serta anak-anak semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberi rezeki yang melimpah arwah, dipanjangkan umur, sentiasa mendapat keridhaan dari Allah, terhindar dari malapetaka, mara bahaya, dijauhi dari gangguan dan jauh dari musuh sekeliling. Semoga berkat rumah tangga bahagia sampai ke surga. Muhammad Aiman Hazib semoga berjaya mencapai cita-cita menjadi anak yang saleh, terhindar dari maksiat, berjaya cemerlang dalam SPM tahun ini. Nur Amirah binti Abdurrahman semoga berjaya dunia akhirat, terhindar dari maksiat. Untuk Ibu Rubaya binti Ahmad serta keluarga semoga dipanjangkan umur, diterima segala amalan, diangkat penyakit dan mendapat keridhaan Allah, dijauhi dari gangguan. Bibat Allah mayaqadiyal hajat, amalkafiyal muhimmat, alam yadafiyal baliyat, alam yarafiyal darajat. Bibarakatil umil kitab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khusus Tuan Najib Tim semoga diangkat penyakit beliau, diberi kesehatan semula sebagaimana sedia kala. Dan kepada anda Mustafa serta keluarga semoga dimudahkan segala urusan perniagaannya dan keluarganya, sakinah mawaddah warahmah. Allahumma qadiyal hajat, Allahumma kafiyal muhimmat, Allahumma dafiyal baliyat, Allahumma safiyal amrat. Bibarakatil umil kitab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirnya wabil khusus kita yang hadir pada malam ini, pertama semua keluarga kita menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, al-baitul jannati, suami soleh yang soleh dan istri yang soleh. Amin. Semoga anak-anak dan cucu menjadi orang yang berjaya dunia dan akhirat. Amin. Dicerdaskan mindanya, ditajamkan pikirannya, jalus dan dipekerti, serta berjaya di dalam pelajaran. Begitu juga yang belum punya jodoh, semoga mendapat jodoh yang baik. Yang belum dapat kerja, semoga mendapat kerja yang baik. Dan juga siapa yang sakit, semoga diangkat penyakit, dijauhkan kita dari malapetaka dan mara bahaya, serta diberi kekuatan dan istiqamah dalam mengerjakan perintah Allah dan meninggalkan larangan. Serta kita sentiasa berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Yang punya hutang semoga dimurahkan rezeki sehingga dapat bayar hutang. Yang punya hutang semoga dikembalikan. Yang punya perkebunan lancar. Yang punya perniagaan semoga perniagaannya dimurahkan rezeki yang melimpah ruah. Allahumma qadiyal hajat, Allahumma kafiyal muhimmat, Allahumma dafiyal baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma safiyal amrat, Allahumma ya mujibat.
Allahumma ya arhamar rahimin. Bibarakatil min kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tak lupa pula kita kepada saudara-saudara kita yang telah syahid pada syuhada di Palestina. Semoga mereka yang hidup di sisi Allah dan terus mendapatkan rezeki, menjadikan kubur mereka taman-taman surga. Dan saudara-saudara kita yang sedang berjuang pada hari ini, semoga diberi kekuatan, diberi ketabahan dan kesabaran, sehingga mereka mendapat kemenangan. Menang sebagai menangnya di saat perang Badar, menangnya sebagai menangnya di saat perang Tabuk, menangnya sebagai menangnya di saat perang Handak, menangnya sebagai menangnya Sultan Muhammad Al-Fatih dengan Konstantin, yang walaupun tenteranya sedikit, karena kemenangan dan kekuatan bukan ada pada tentera, bukan ada pada senjata, tapi kemenangan ada pada Allah. Kita bermohon kepada Allah supaya Allah melaknat Yahudi laknatullah sebagai musuh Allah dan musuh kita semua. Allah qadir al-hajat, Allah qadir al-hajat, Allah kafi al-muhimmat, Allah dafi al-baliyah. Bi barakatil min kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar, lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar, lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adapun petugas pada malam ini untuk bacaan Al-Quran Karim itu minta khidmatnya Ananda Masuki, untuk tandi Nanda Nasri, sedangkan tawasul insyaallah saya akan bawa sendiri, dan juga seterusnya Mulkoba Haji Abdul Rahman, insyaallah doa dan sedikit askira saya
Dan nanti kita tangguh majelis kita dengan selawat dan yasin 3 kali. Maka kepada petugas Nasri, bertanya minum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يحاسب بكم الأرض فهي أأمنتم من في السماء أن يحسب بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا
فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إن الطير فوقهم صافات ويحمل ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم الشيطان والأصل قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي جعلكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يدير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratis sayyidina Rasulullah Mubarak Al-Fatihah. Ya. Ila hadratis sayyidina Al-Fatihah. Tandi ini dari Syekhuna almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad yang bersemayam di Patakan Surabaya
kejembaran rahmania. Sabda beliau kepada segenap murid-murid, pria maupun wanita, tua maupun muda, semoga ada dalam kebahagiaan, dikurniai Allah Subhanahu wa Ta'ala kebahagiaan yang kekal dan abadi, dan semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian. Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya supaya dapat melindungi dan membimbing seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur di zahir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang Thariqat Qadariyah Naqsabandiyah mengatur dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid, berhati-hatilah dalam segala hal dan sampai berbuat perkara yang bertentangan dengan peraturan agama maupun negara. Taatilah kedua-duanya tadi sebatasnya. Demikianlah sikap manusia yang tetap dalam keimanan, tegasnya dapat mewujudkan kerelaan terhadap hadrat ilahi, hobi yang membuktikan perintah dalam agama maupun negara. Disapilah hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh rujukan nafsu, terpengaruh oleh godaan syaitan, waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama maupun negara, agar dapat meneliti diri kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam hati sanubari kita semua. Lebih baik buktikanlah kebajikan yang timbul dari kesucian. 1. Terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik zahir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup saling harga menghargai. 2. Terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaliknya, bersikap rendah hati, bergotong royong dalam melaksanakan perintah agama maupun negara, dan sampai terjadi perselisihan dan persengketaan. Kalau kita terkena firman-Nya, azabun alim, yang berarti luka nestapa untuk selama-lamanya dari dunia sampai akhirat, badan payah, hati susah. 3. Terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinanya atau berbuat tidak senonoh. Bersikap angkuh sebaliknya harus belas kasihan dengan kesedaran, agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Sebaliknya harus dituntun dan dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut yang akan memberikan keinsafan dalam menginjak jalan kebajikan. 4. Terhadap fakir miskin harus kasih sayang, tamah-tamah serta bermanis budi, bersikap murah tangan mencerminkan hati kita sedar. Coba rasakan diri kita pribadi betapa pedihnya jika luka ada kekurangan. Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh, hanya diri sendirilah yang senang. Dalam berdiri fakir miskin itu punya kehendak sendiri, bahwa itu kudrat Tuhan. Demikian sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesegaran. Meskipun terhadap orang asing, karena mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihissalam. Ingat ayat 70 surah Isra yang artinya, saat kami memuliakan keturunan Adam dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan, juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini bahwa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai, jangan timbul kecewaan. Mengingat surah Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan sungguh-sungguh terhadap agama maupun negara. Sebaliknya, jangan tolong menolong dalam berbuat dosa dan pengusut terhadap perintah agama maupun negara. Adapun soal keagamaan itu terserah agamanya masing-masing. Mengingat surah Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya, janganlah terjadi perselisihan. Wajiblah hidup rukun dan damai, saling harga menghargai, tapi janganlah sekali-kali ikut campur. Cobalah renungkan pepatah leluhur kita, dalam bersikap budiman, tertib dan damai. Dengan tidak demikian, pasti sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Karena yang menyebabkan penderitaan diri pribadi itu adalah akibat dari awal perbuatan diri sendiri. Dalam surah An-Nahl ayat 112 diterangkan bahwa Tuhan yang Maha Esa telah memberikan beberapa contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara, seluruhnya aman dan tentram, kemaripah, lojinawi, namun penduduknya, penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah, maka lalu berkecamuklah bencana, kelaparan, penderitaan dan ketakutan disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh karena demikian, adalah segenap murid-murid tidak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan zahir batin, dunia maupun akhirat, supaya hati tentram, jasad nyaman, jangan sekali-kali timbul persengketaan. Untuk lain tujuannya,
budi utama jasmani sempurna, jaga bogor. Tidak lain amalan kita, torikat Qadiriyah Naqsabandiyah, amalkan sebaik-baiknya, guna mencapai segala kebajikan, menjauhi segala kejahatan zahir batin yang bertanding dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti hubungan nafsu, digodok oleh perdaya setan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan saksama oleh segenap murid-murid agar supaya menjadi keselamatan dunia dan akhirat. Amin. Ataupun Surya Alaya 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada sekalian ikhwan. KHS Sohibul Wafat Tajul Arifin, Untayan Mutiara. Kata-kata hikmah Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad Abbas Sepuh. 1. Jangan membenci ulama sezaman. 2. Jangan menyalahkan ajaran orang lain. 3. Jangan memeriksa murid orang lain. 4. Jangan berhenti ulama walaupun sendiri orang lain. 5. Harus menyayangi orang yang membenci kepadamu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila jatin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa surriyati wa libatihi ajma'in. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi abaihi wa ihwani minal anbiya'i wal mursalin والملائكة المقربين والكربين والسهداء والصالحين ولكل مسلم كل إلى الروح يبين آدم من هوى وما تناسل بينهما إلى يوم الدين سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى الوحي سادتنا موالنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى الرأي أئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء الراشدين والقراء المخلصين وأهل التفسير والمحدثين وسائر سادة سبية المحققين وإلى الرأي كل ولي ولية مسلم مسلمة من مسارق الأرض ومغاربها ومن يمينها إلى شمالها. سيقول لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح أهل السلسلة القادرية والنقشبندية وجميع الطرق خصوصا إلى جد سلطان الأولياء ذي العظام قطب العالمين سلسلة ميدين عبد القادر الجيلاني قدس السر وسلسلة بالقاسم من البغدادي وسلسلة معروف بالقري وسلسلة سعد السكتي وسلسلة بهم بالأجمي وسلسلة حسن البصري وسلسلة جعفر الصادق وسلسلة يوسف الحمداني وسلسلة أبي يزيد البسطامي وسلسلة باود النقشبندي ودت إمام الرباني ودت سيدنا المكرم سيد الشيخ عبد الله مبارك بن نور محمد ودت سيدنا المكرم سيد الشيخ مسيح الوفاة تاج العارفين ووصولهم وفروعهم لسلسلتهم والآخذين عنهم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح والديكم ومساينا مسايكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن لا وكن علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقلدنا عندك بدعاء الخير شيء لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارقنا إلى مغاربها من يمينها إلى شمالها ومن قوف إلى قوف من ولد آدم عليه السلام إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن
رب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menkobah ke-6. Pada waktu Syekh Abdul Qadir memasuki negara Irak, beliau ditemani oleh Nabi Khidir alaihissalam. Pada waktu Syekh belum kenal bahwa itu Nabi Khidir alaihissalam, Syekh dijanjikan oleh Nabi Khidir tidak diperbolehkan mengingkari janji, sebab kalau ingkar janji bisa berpisah. Kemudian Nabi Khidir alaihissalam berkata, "Duduklah engkau di sini." Maka duduklah Syekh pada tempat yang ditunjukkan oleh Nabi Khidir alaihissalam selama 3 tahun. Setiap tahunnya Syekh dikunjungi oleh Nabi Khidir alaihissalam 1 kali sambil berkata, "Janganlah engkau meninggalkan tempat ini sebelum aku datang padamu." Mengkobah ke-7. Syekh Abu Abdillah Muhammad Al-Qawari meriwayatkan bahwa saya berkhidmat menjadi mitra dan mendampingi Syekh Abdul Qadir selama 40 tahun lamanya. Selama itu saya menyaksikan beliau bila sholat subuh hanya dicukupkan dengan wudhu sholat isya. Artinya beliau tidak batal sesuai sholat. Lalu Syekh masuk kamar menyendiri sampai waktu sholat subuh. Para pejabat pemerintah banyak yang datang untuk bersilaturahmi, tapi kalau datangnya malam hari tidak bisa bertemu dengan beliau. Terpaksa mereka harus menunggu sampai waktu subuh. Pada suatu malam, saya mendampingi beliau
sekejap mata pun saya tidak tidur. Saya menyaksikan sejak sore hari beliau melaksanakan solat dan pada malam harinya dilanjutkan dengan berzikir. Lewat sepertiga malam lalu beliau membaca Allahu itu Rabbus Sayyidul Habibul Walikul Bariul Muspawawir. Tampak badannya bertambah kecil sampai mengecil lagi. Lalu badannya berubah menjadi besar dan bertambah besar. Lalu naik tinggi ke atas, meninggi bertambah tinggi lagi sampai tidak nampak dari pandangan. Sejurus kemudian beliau muncul lagi berdiri melakukan solat dan pada waktu sujud sangat lama sekali. Demikianlah beliau bersolat semalam suntuk dari 2/3 malam harinya. Lalu beliau menghadap kiblat sambil membaca doa. Tiba-tiba terpancarlah sinar cahaya menyoroti arah beliau dan badannya diliputi sinar cahaya dan tidak henti-hentinya terdengar suara yang mengucapkan salam sampai terbit fajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila dadi sultanil awliya wa khutbatil asbiya khutbir rabbani wal ghawasis samadani asyad syekh Abdul Qadir al-Jailani qadasar sirra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabikal mustafa wa bi asma'i walika abdil qadiril mujtaba tahhir qulubana min kulli wasfi yub'iduna an nusa'adatik wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jama'ah wa sarrif biha sudurana wa yassir biha umurana wa farrid biha humumana waqsib biha gumumana wa ghafir biha dhunubana waqdi biha duyunana waslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana waqsil biha awbatana wansur biha hujjatana waj'alna biha minal muttabi'in li sariyati nabikal muttasifin bimahammatihil muhtadin bihadi wa sirati wa tawaffana biha ala sunnati wa la tahrimna fadla syafaati wa sunna fi zumrati watba'ihil gurril muhajjalin wa siyahis sabiqin washabihil yamin. Bismillah min qaddamina, bismillah min waraina, bismillah min fawqina, bismillah min tahtina, bismillah an aymanina, bismillah an samailina. Bismillahi ma sya'allah la quwata illa billah. Bismillahi ma sya'allah kullu ni'mati minallah. Bismillahi ma sya'allah al khairu kullihi biadillah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Alamu lakal kullu bikal kullu minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullu kullu birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Wa tasimu bihablillah wa tasimu bihablillah wa tasimu bihablillah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihatu wa tusalli wa nusallimu ala sayyidina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita merapatkan ucapan puji dan syukur kepada Allah atas segala nikmat dan rahmat, taufik dan hidayahnya hingga pada malam ini kita dapat sama-sama hadir dalam majelis malakih. Semoga kita akan mendapat rahmat serta limpahan barakah daripada yang mempunyai malakih. Salam dan salawat di atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Habibullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ikhwan akhwat yang dikasihi Allah, manakib ya, kita selalu mengadakan manakib, tetapi masih ramai sebenarnya di antara ikhwan yang tidak mau mengambil peluang dan kesempatan pada majelis manakib, di mana pada majelis manakib Rasulullah bersabda, di antara tujuan yang utamanya sikrus salihin kafaratun anil dzunub, memperingati orang-orang saleh ya, adalah memperoleh kifarat daripada dosa. Jadi manakib ini dosa-dosa kecil akan gugur. Wa inda sikris shalihin tansurur rahmah, dan memperingati orang-orang saleh diturunkan rahmat. Jadi itulah yang kita dapat pada majlis manakib seperti ini, dan wa tahsulul barakat, dan mendapat limpahan barakah dari yang punya manakib. Itu satu. Yang kedua, para malaikat yang hadir pada kita pada malam ini atau majlis manakib, dia akan menyebut satu-satu nama orang yang hadir dalam majlis. Sehingga Allah menyatakan kepada mereka, di mana kita bangun, Rasulullah mengatakan akan datang suara dari langit. Qumu maghfurul lakum, bangunlah kamu semua, aku telah mengampuni dosa kamu. Qad buddilat sayyi'atikum hasanat, Allah telah mengganti kejahatan kamu dengan kebaikan. Jadi untuk ikhwan, akhwat, adik-adik paham, kalau di Indonesia, kalau manakib di Suryalaya sampai belasan ribu manusia hadir, sebenarnya tujuannya tidak lain dan tidak bukan bagaimana mereka mendapatkan limpahan, mendapatkan rahmat dan limpahan barakah serta kifarat daripada dosa. Sehingga di dalam manakib dilarang untuk bercakap-cakap ya, antara satu dengan yang lain. Maka kalau di Suralaya, satu keajaiban yang kita lihat, orang yang begitu ramai, yang beribu, tapi tak ada suara, senyap, baik waktu makan maupun waktu duduk, mengikuti majelis manakib satu demi satu. Acara seperti kita ini begitu tertib, seakan-akan mereka itu tak berani mengangkat kepala, karena keyakinan mereka itu seakan-akan malu dengan para malaikat yang ada bersama mereka. Sehingga telah terbukti, bukan satu, bukan dua, banyak cerita orang yang punya perusahaannya dengan niat minta barakah dan rahmat, maka setiap bulan mereka datang di Suryalaya. Dan mana contoh yang dari Jakarta manakib setiap tempat, tiap malam ada manakib. Sehingga telah terbukti yang punya perusahaannya begitu berjaya dan lancar. Yang punya sebagai kontraktor contoh, maka dia berjaya, begitu juga petani. Sehingga hasil, karena niat mereka itu untuk merebut tadi itu rahmat dan limpahan barakah itu. Jadi barakah kepada usaha mereka, barakah pada kerja mereka, itu keberkatan yang diambil ya. Dan janji Rasulullah itu, qumu maghfurul lakum,
bangunlah kamu semua, Allah telah mengampuni dosa kamu. Kad budilat sayyiatikum hasanat, Allah telah mengganti kejahatan kamu dengan kebaikan. Jadi itu diantara tujuan manakib. Jadi amalan kita di dalam 3N ini untuk lengkapnya ada 3 ya. Yaitu amalan harian, yaitu zikir 165 tiap sembahyang. Yang kedua hataman paling kurang 2 kali 1 minggu. Ya kalau boleh setiap selepas subuh. Ya, dan ini memang kita pernah menceritakan rahasia-rahasia dari hataman itu menyangkut masalah dunia dan akhirat. Jadi pada malam ini kita sedikit buku yang ada di tangan saya disebut Sufi Sejati. Ini hasil daripada kota Sufi hari itu. Ya, saya telah dikirim beberapa buku ya, hasil dari pertemuan kita yang hadir daripada bicara Sufi, 13 bicara Sufi. Jadi di sini kita melihat, coba saya ingin membaca sedikit mengenai pengenalan ilmu tasawuf. Ya. Bermula ilmu tasawuf itu merupakan salah satu rukun agama yang 3. Jadi kalau rukun agama yang 3 itu ibarat kaki tempat tempon itu 3 rukun agama ya. Nah, ini yang hari ini ya saya pun selama dengan Nasri keliling Sabah, saya bercakap masalah rukun. Semua punya rukun. Wudu ada rukun, sembahyang ada rukun, haji ada rukun, khutbah ada rukun, kawin pun ada rukun. Semua punya rukun. Istinja pun ada rukun. Puasa pun ada rukun. Rukun itu satu perkara yang apabila hilang satu daripada rukun itu maka rusak yang punya rukun. Contoh saja rukun wudu 6. Tiba-tiba kita hilang satu rukun wudu itu, kita pasti kata bahwa wudu kita tidak sah. Rukun sembahyang 13, hilang satu rukun maka tidak sah. Itulah hari ini memang sudah dikatakan akhir zaman. Orang yang meninggalkan sembahyang tidak ada rasa sedikit pun rasa bersalah. Ya, tidak merasa bersalah, tidak merasa berdosa. Karena pemahamannya bahwa sembahyang itu wajib. Memang betul wajib. Dikerjakan berpahala, ditinggalkan berdosa. Yang namanya pahala dan dosa itu orang tak takut karena tak nampak. Tetapi jangan lupa bahwa sembahyang itu rukun Islam. Nah ini bagaimana Islam kita kalau kita tinggalkan sembahyang? Tentu hilang satu rukunnya. Nah itulah saya ingatkan cucu saya semua untuk tidak meninggalkan sembahyang, karena sembahyang itu adalah rukun Islam. Kalau antum tinggalkan satu rukun Islam, tidak sembahyang atau tidak berpuasa bulan Ramadan, maka Islam Anda akan menjadi cacat. Tidak ada kekuatan dalam beragama. Sekarang bagaimana rukun agama? Nah, itulah kita melihat agama Islam hari ini. Kalau timbalan mufti hari itu dia tanya oleh Wabirina waktu forum bersama saya di Kompleks Sukan, apa pandangan Datuk Timbalan Mufti mengenai Palestina yang sekarang diserang oleh Israel? Apa kata Datuk? Gaza itu kurang lebih 40 km sahabat. Masalahnya karena orang Arab tidak bersatu. Itu kata Datuk ini. Kalau dia bersatu, pergi kencing saja di Israel sana, tenggelam Israel itu. Kencing saja kata beliau, tenggelam, tak besar. Tetapi Arab tidak bersatu. Nah, jadi Islam begitulah hari ini, sebab kekuatan masalah rukun agama. Agama Islam kita punya rukun. Jadi di sini dijelaskan di hasil daripada kota Sufi, ya. Jadi bahwa bermula ilmu tasawuf itu merupakan salah satu rukun agama yang 3.
Ia terbit daripada sebuah hadis baginda Sallallahu Alaihi Wasallam yang menerangkan tentang iman, Islam dan ihsan. Ini saya selalu sampaikan ya, sehingga tercetus di dalam kota sufi ya, kita juga menyampaikan pendapat kita. Yang lebih masyhur dikenal dengan hadis Jibril. Hadisnya panjang ya. Nah, tapi kita baca ulasan saja untuk kita paham sedikit. Para ulama telah mengeluarkan 3 disiplin ilmu daripada hadis ini. Pertama, ilmu tauhid atau akidah usuluddin, yaitu kalam, maksudnya sifat 20. Ilmu ini keluar daripada iman. Hasil kajian iman tadi keluarlah ilmunya, ilmu tauhid, ilmu akidah, ilmu usuluddin, ilmu kalam atau sifat 20. Ilmu akidah membicarakan bab keimanan. Ianya terbit daripada hadis berkaitan keimanan. Dalam Syarah Jauhara At-Tauhid menyatakan suatu ilmu yang mampu memberi kepahaman dan penjelasan akidah agama yang diambil dari dalil-dalil yang diyakini. Syekh Ibrahim Al-Bajuri menyebutkan 3 perkara asas yang dibincangkan dalam ilmu tauhid. Nah, ini hanya secara singkat. Pertama, ilahiyat, ilmu mengenai ketuhanan, yaitu ianya meliputi ilmu uluhiyah, rububiyah dan nama serta sifat-sifat Allah. Yang kedua, nubuat, ilmu mengenai kerasulan, yaitu sifat yang wajib bagi rasul, sifat yang mustahil dan sifat yang harus, serta semua sifat yang berkaitan dengannya. Yang ketiga, sam'iyat, ya, itu perkara gaib yang dikabarkan oleh wahyu dan tidak dapat dilihat, seperti azab kubur, nikmat kubur, mizan, hisab dan lain-lain. Inilah daripada iman tadi, inilah ilmu tauhid. Yang kedua, ilmu fiqh. Nah, kalaulah tadi di dalam konteks iman ini ilmu tauhid akidah 73 perkara, maka kita halus sunnah wal jamaah. Terus ilmu fiqh pula menerangkan tentang seluk-beluk hukum syara atau lebih dikenali syariat Islamiyah, berasal dari hadis berkaitan Islam. Nah, jadi dari Islam itu lahirnya ilmu fiqh, bercakap mengenai hukum wajib, makruh, mubah, sunat, itu cara beribadah. Fiqh dari segi bahasa mempunyai ilmu terhadap sesuatu yang memahaminya. Al-Imam Baidawi, ya, Al-Imam Baidawi menjelaskan maksud fiqh dari segi istilah, ilmu berkenan hukum hakam syara yang bersifat amali dan praktikal, diambil dari dalil-dalil terperinci, maksudnya secara tafsir, ya. Tafsir itu terperinci, ringkasnya ilmu fiqh menjelaskan bagaimana caranya kita beribadah, bagaimana caranya kita mendekatkan diri dengan Allah melalui jalan syariat Muhammadiyah. Nah, yang ketiga, ilmu tasawuf. Nah, kalau ilmu fiqh tadi adalah 4 mazhab, kita as-Syafi'i, sudah 2 rukun kita pegang. Yang ketiga, ilmu tasawuf adalah ilmu yang lahir dari hadis berkaitan ihsan. Anta budallah ka'annaka tara lam takun tara innahu yaraka. Engkau beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihatnya, dan jika engkau tidak melihatnya, sungguhnya ia melihat kamu. Imam Tajuddin As-Subki menyatakan tasawuf diisyaratkan dengan ihsan. Jadi dari ihsan itu lahirlah ilmu tasawuf atau ilmu tarekat. Selain ilmu itu, akidah, fiqh dan tasawuf, kalau ia tidak kembali kepada ilmu-ilmu tersebut, Islam, iman dan ihsan, ia ada di luar syariah. Di luar syariah. Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi mendefinisikan tasawuf adalah suatu ilmu yang dengannya diketahui
hal ihwal kebaikan dan keburukan jiwa rohani, dan cara membersihkannya daripada yang tercela dan mengisinya dengan sifat-sifat terpuji. Cara melaksanakan suluk atau perjalanan menuju keridhaan Allah dan meninggalkan larangannya. Maka Syekh Ahmad Syaruk menjelaskan ilmu tasawuf sebagai ilmu yang bertujuan untuk memperbaiki hati. Jadi mutasawuf ilmu bertujuan untuk memperbaiki hati dan memfokuskannya hanya untuk Allah semata-mata. Jadi tidak banyak menghayal, ya. Itu banyak menghayal bahaya. Fiqh adalah ilmu yang bertujuan memperbaiki amal. Jadi dua, tasawuf memperbaiki hati, fiqh memperbaiki amal. Anda paham kan? Karena fiqh tadi cara beribadah, cara beramal, bagaimana sembahyang, bagaimana puasa. Maka tasawuf memperbaiki hati di dalam beribadah. Jadi memelihara aturan dan menampakkan hikmah dari setiap hukum. Sedangkan ilmu tauhid, ilmu yang bertujuan mewujudkan dalil-dalil dan menghiasi iman dengan keyakinan, sebagaimana ilmu perobatan untuk memelihara badan dan ilmu nahwu untuk memelihara lisan. Nah, jadi ilmu nahwu untuk memelihara lisan contoh. Dengan keperbagian istilah dan definisi yang diberikan oleh para ulama, wa imma ia dikenal sebagai ilmu tasawuf, adab, akhlak, tazkiyatun nafs, tarekat, hakikat, ma'rifat dan sebagainya. Hakikatnya ilmu ini bukanlah suatu ilmu yang asing, karena ia muncul daripada dalil yang sangat penting di dalam menjaga tiang agama melalui matlamat penyucian rohani dan nafsu. Ilmu ini juga disebut ilmu ihsan, hakikat, ma'rifat, kesucian, sebagaimana yang hakikatnya membawa satu makna juga, dan ianya tidak pernah lari daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah pada akidah atau bercanggah dengan mana-mana mazhab dan syariat Islam. Adapun ilmu tasawuf merupakan satu ilmu yang sangat penting dipelajari dan dijalani oleh setiap muslim. Mempelajarinya adalah fardu ain. Nah, di sini satu kuncinya. Nah, jadi mempelajari ilmu tasawuf adalah fardu ain, maksudnya wajib atas sekalian muslim. Wajib. Itu wajib kita tahu tadi. Nah, apa itu wajib? Karena ianya boleh mendatangkan celah pada ibadah dan merusak nilai keimanan seorang hamba di sisi Allah apabila tanpa tasawuf. Boleh jadi sembahyang hatinya lari kemana-mana, ini merantau kemana-mana. Syekh Ibrahim Ad-Dasuki berkata, adapun menuntut ilmu tarekat, yaitu ilmu tasawuf, wajib hukumnya bagi setiap murid, jadi setiap orang yang menjalani akan jalan akhirat, mengingini kemenangan di alam akhirat, walaupun ia sebesar-besar ulama pada bidang pengetahuan yang lain daripada ilmu tasawuf, arti selain tasawuf, maka tidak akan bermakna ibadah. Masya Allah. Jadi ilmu tasawuf dan ilmu yang sangat besar manfaat untuk menyempurnakan akidah dan ibadah. Jadi sempurnanya akidah kita, sempurnanya ibadah kita apabila dibungkus oleh ilmu tasawuf. Sebab kuncinya ihsan. Sembayanglah kita macam mana sembayang, tapi tanpa ihsan di dalamnya, tanpa rasa seakan-akan dilihat oleh Allah, tanpa zikir di dalamnya, maka sembayang itu kosong. Nah, ya itulah jadi maka kita diajari. Maka Syekh Abdul Samad Al-Palimbani menyebutkan adapun dimaksud dengan ilmu itu sebagaimana diutarakan di atas, yakni ilmu yang tersebut di dalam Al-Quran As-Sunnah ialah ilmu yang memberi manfaat pada agama dan akhirat kelak. Maka ilmu-ilmu tersebut telah dinukilkan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitab beliau seperti Minhajul Abidin dan lain-lain. Nah, ini kitab kalau mau baca dari surah saya, Minhajul Abidin.
kitab tasawuf yang paling hebat di antara kitab tasawuf Imam Ghazali. Saya membaca kitab itu sampai kelupas berkulit-kulit. Ya. Dulu sebelum saya bertarekat, memang itu kitab yang saya baca. Di sana bercakap masalah makam dari satu makam ke makam, tapi semuanya teori. Ya, karena tidak ada tarekat. Ya. Nah, jadi ilmunya itu teorinya, maka tarekat itu bagaimana untuk mencapai teori itu. Apa yang dimaksud dalam ilmu tasawuf adalah menggunakan tarekat. Jadi demikianlah juga segala ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang memberi manfaat di dunia dan akhirat. Karena ilmu tasawuf sekarang terhimpun di dalam ilmu usuluddin, ilmu fiqh dan ilmu tarekat. Sebagaimana yang tersebut dalam kitab ini dan kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin dan lain-lain daripada beberapa kitab ilmu tasawuf yang memperkatakan ilmu suluk dan ilmu tarekat. Jadi tujuannya akhirnya mempelajari ilmu tasawuf ini hakikatnya satu jua, yaitu mengosongkan hati. Tujuan dari hakikat daripada selain Allah, artinya tujuannya satu, kosongkan hati kita dengan yang lain selain yang ada di dalam hanya Allah. Jadi waktu kita sembahyang Allahu Akbar, kosongkan hati, jangan pikir rumah, jangan pikir, itu kosongkan dengan itu semua. Yang ada hanya, itulah sikir hobi itu, kita gerakkan tangan. Nah, tanpa itu dalam sembahyang maka kosong. Begitu juga kita berpuasa, begitu juga sedang kita mengaji tadi. Ya, kita duduk pun malam ini. Jadi kosongkan hati dengan yang lain ada. Maka oleh situlah perlunya kita seorang mursyid. Karena mursyid inilah yang membimbing rohani kita. Maksud dibimbing itu telah ditanamkan di dalam kalbu kita waktu kita terkin bai'ah. Jadi alhamdulillah, marilah kita tangguh majelis kita dengan selawat Bani Hasyim 3 kali. Allahumma sholli ala nabi Hashimi wa Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabi Hashimi wa Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabi Hashimi wa Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardh wa la fis samai was samai. Bisabati mujizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bikaram sadatina mawalina mati Nabi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali. Bikaram sultanil awliya ghudil azam kutubil alam. Syabul Qadir Jilani Kada Salsala. Bikram Mukaram Syabauddin Naqsabani. Al-Mukaram Syekhatib Sama. Al-Mukaram Syekhoba Al-Mukaram Syabdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Al-Mukaram Samad Sebuluh Fatah Jilani bin Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Jadi sampai Israel lah buka ini.